Hopsti. Taburetkal pole ammu istunud. No nii, uus hooaeg, esimene etapp, Madrid. Nagu me kõik juba teame, siis planeeritud esimene etapp Itaalias jäi meil ära ja esimeseks etapiks on nüüd Madrid, Hispaania. Neljapäeval, esimene päev, set-up ja tehniline. Edasi reede, nii-öelda lisapäev, kuna tavaliselt meil on trenn, kvall on üks päev ja võistlus on siis teine päev. Seekord oli niimoodi, et reede oli eraldi trennipäev, ainult trennipäev ja kvalifikatsioon toimus siis laupäeval ja põhivõistlus ehk tandemid pühapäeval, ehk siis päris korralik nädalavahetus. Aga kõigepealt avame pakke. No nii, kuna jõulud ei olnud hiljaaegu, siis avame meil ka mõned pakid. Ilus uus kastikene, uus koolikott. Tegelikult see juba ütleb natukene ära, et tegemist ei ole koolikotiga. Siin on meil sees tulekindel pesu. Järgmine koolikott, kus tegelikult on papud sees, uued kindad. Papud on vaja kuidagi jalga ka panna. Ja muidugi kõige olulisem komponent, uus kombe. Outfit of the day, of the sunny day. Tüüpiline mure vaata, et kui istud line-upis, vaatad video ära, tavaliselt läks telefon kuhugi istme vahele. Täna on võimalus panna telefon sinna, kus ta tegelikult käib. Kurat, uus aasta, uus mina ja. Hello my friend, how are you? Good? No nii, uus aasta, 2025 klepsud peale. Regamine on tegelikult juba ammu tehtud, siin on koha peal lihtsalt väikene check, dokumentide kontroll, käepaelad, nimeklepsud, uued asjad külge ja siis nüüd lähme teeme uue foto livestreami jaoks. I know you have your name on the belt, but I just keep for everybody because it goes to our editor who has no clue. No. Ja, see on okei. Last one. Pildid tehtud, edasi sõitjate koosolek. Koosolekul räägiti meile mõningaid uusi muudatusi. Näiteks tandemsõitudest on nüüd jälitaja osakaal suurem hindamisel, kui oli see eelmisel aastal. Eelmisel aastal tehti seda oluliselt väiksemaks, et tuua siis juurde mängu just liidi, et hinnati rohkem liidi kui chase'i. Täna on see level nüüd jällegi üsna võrdne, mitte küll üks ühele, aga sükene 10-8. Ja muudatusest oli meil paar asja veel, aga nendest juba räägime natukene hiljem. Siit edasi lähme trenni. A-grupp on praegu peal, me oleme B-s. Käisin vaatamas ka natukene aega. Tundub suhteliselt sarnane sellele, mis oli simulaatoris. Mõningad nüansid nagu ikka, kõrguste vahed ja bängid, mis on siis just viimases kurvis, mis simulaatoris oli ka sees. Tegelikult see efekt oli suht sama nagu päriselus. Aga lihtsalt mõned sellised väiksed asjad, mida peab arvestama, mis lihtsalt võib-olla ei olegi reaalne, et sul simulaatorist nüüd välja tulevad. Aga nüüd paneme kohe vedrusse paika ja ma arvan, et ma tean, mis ma tegema pean. Aga kuna tegemist oli kõigile uue rajaga, siis käime ka selle algust lõpuni läbi. Seekord oli meil üsna pikk kiirendusmaa, 1, 2, 3, 4, kõik käigud peeneks, väike flikk ja stardijoonel juba esimene sabaklipp. Seejärel raja keskosasse, kus ootas meid ninaklipp. Sealt edasi kiirus ainult kasvas, mis viis meid järgmisesse sabaklippi. Edasi põhjagaasiga poolevahetus, mis viis meid pikemasse sabatsooni. Peale pikka sabatsooni tuleb betooni järjest uuesti sisekurvi saada, kus on veel ninaklipp. Uuesti välisserva sabaklippi, väga kiire poolevahetus ja järjekordne sabaklipp. Uuesti nina sisekurvi poole viimasesse ninaklippi ja uuesti raja välisosasse, kus on viimane sabaklipp.
Essa päev läbi, praegult just tegime hooaja alguse pildid, kui veel autod värsked on, mida nad tegelikult juba enam ei ole peale esimest trennisessiooni. Ka meil, stanged, asjad, väike Peeter on siin, Peeter on seal. Peeter! It's you here. It's me? Yes. It's your fault, by the way. Ühesõnaga jah, saime liidida, saime chase'ida, muudame natukene rattakiirust. Teema käigukastis õnneks on selline võimalus, et vahetame tagant drop gearid ja saame sellega natukene rattakiirust juurde ja sellega peaks minema siis sisenemine ka mugavamaks. Ülejäänud rada oli paigas, aga sisenemise nüüd tahaks ka saada siukses, et oleks kogu aeg 110%, et praegu oli ainult 100. Räägi Pärt, millega tegemist? See on siis uuendatud põhjamatt meil. Jah, Et praegu on vana oli plast, ütleme niimoodi siis. Aga nüüd tuleb plastikust. Selles mõttes, et selle saab vett läbi, siis ei ole meil küljealune märg. Ja selle peal saab ka tungiga sõita, niimoodi, et tunge riide taha kinni. aga paigaldamine on vist Tegelikult lihtne. paigaldamine on lihtne. Võtad karbist tüki, siuke 4-ruuduline tükk on. Siin on nagad, samas siin teisele pool on täpselt õiged kohad. Siis võtad tüki, paned paika. Nii, 1, 2, käega peale või jalaga ja läheb lihtsalt, näed, juba järgmine. Näe, no proovige, pane siit, hops ja. Astume kinni. Ja nii lihtne ongi. Ja. Nüüd on meil jäänud siia ainult veel 1, 2 ja 3 ringi ja ongi tehtud. Meil on veel siin sellised tükid. Need on näed siuksed vähe kumerad. Et need käivad siia mati ette ja siis saab ilusti laugelt peale sõita autoga, et ei oleks mingit teravat astet seal. Nii, mis siin on? Ja siis meil on siin veel asja. Ava, meie selle aasta toetaja. SRAM-i logos, öö sees. Driftib üks auto. Ja siin on siis siuksed logod. Käivad kahepoolse teibiga siia külge. Siin on paar siledat plaati siukest. Siia saab nad peale teipida ja ongi väga hästi, väga ilus jääb. Super. Laupäev ehk siis kvalifikatsioonide päev. Kokku oli 2 trennisessiooni. Esimeses trennisessioonis sai nii liidi kui chase'i. Kõik oli väga hästi. Eelmisel õhtul tegime mõningad muudatused ka meie DMA käigukastist. Ehk siis vahetasime drop gear'i ja sellega saime natukene juurde rattakiirust 4. käiguga, millega siis läks start ka oluliselt paremaks ja esimene kurv ka paremaks. Nii et ega midagi päris trenni lõpuni tegelikult ei sõitnudki, kuna trenni aega oli päris palju, siis pigem hoidsime kokku autoressurssi ja ka reffe. Tänane teine treening, ring hakkab pihta. Teeme kiired 1 paari, võib-olla 2. Oleneb, kuidas ta tunneb ja siis juba ootame kvalifikatsioone. Ja see on lühike trenn ka. Jaa. Edasi, teine trennisessioon. Proovisime kohe ära, et mitte seda finaalides hakata proovima, vaid proovisime keerata jõudu natukene juurde ja meil on see võimalus olemas. Aga kuna me olime merepinnast peaaegu 1000 meetrit kõrgemal, siis õhk oli niivõrd palju hõredam, et
ei tulnud seda õhku nii palju mootorisse, kui vaja oleks ja segu oli natukene liiga rikas võrreldes sellega, mis meil siin Eestis on või siis Soomes seadistatuna. Nii et tegime mõned muudatused, keerasime oma mapi tagasi ja olime valmis edasi paugutama. Mis hakkab? Kvalifikatsiooni esimene sõit, pöidlad pihku ja raja äärde. What can he do? He said he's coming for it this year. He said round one last year in Spain was great success, but then the season fell away from him. He said that's not going to happen this year. He's here to fight for it and he wants it, and that's a big dive across the circuit for Kevin Passer as he puts some rear wheels into the outside zone, picks up the throttle. Not sure on that inner. We need to take a look back at the replay of that as he now works his way down the hill, picks up that front, the car jumping around on track as he makes it across the line. No vot. Aasta esimene kvalifikatsiooniring, pinge oli korralik peal, kuna ikkagi tegemist aasta esimesega, siis läks väga hästi, 85,5 punkti, mis pani meid sellel hetkel 6. positsioonile. Tuleme alles! Kval 2, kuna esimene oli niisugune pigem turvaline ja rahulik, on ju stiili poolest ja stiilipunkte tegelikult saime ka esimesest vähem, kui arvasime. Ja teises läksin nagu rohkem viskama, viskasin suuri nurkasid, möllasin, tegin agressiivsed poolevahetused ja siis saime stiilipunkte pool punkti rohkem. Ehk siis teine sõit 87 punkti, arvasin, et tuleb natukene enam, aga okei, 11. koht kvalifikatsioonist. Nii, pühapäeva alustasime nagu ikka tavaks saanud sõitjate koosolekuga, kus siis peale eilset kõva crash'i Vjetšiku ja Tiini vahel siis tehti mõned muudatused hindamises, et ei juhtuks niisugust asja, et inimesed viga saaks ja autod maha kantakse rohkem. Ühesõnaga natukene muudeti meil seda diesel zone'i seal. Võib alustada pidurdamist varem ja tagasõitja ei pea olema seal diesel zone'is siis täpselt seal vastu ust nii-öelda, et tema hindamisala on väike paus sees seal nii-öelda, kuna neil ei ole hetkel võimalik aja pärast neid betoone sealt eemaldada ja see on selle kohaliku raja nõue, et betoonid sinna jääks, kuigi sõitjad palusid, et selle sealt saaks ära viia. Paraku ajaliselt ei jõua, see selleks. Ühesõnaga nipet-näpet mõned asjad muudeti, teame, mida tegema peab. Meil oli ka hommikune warm-up ära, tegime 2 paari rehve, tegelikult vist trenn veel siiamaani käib, aga mõtlesime, et tunne on hea ja pole mõtet üle ka sõita ja üle treenida. Et panen teile väikse Qualify Reelsi üles, mis Risto tegi eile ja siis hakkame paugutama. Top 32 esimene vastane Miga Keskikorpi. Keep going out and it's just working for me. Through the gears they come. Look at this, Keskikorpi onto the back bumper. Nice initiation as Miga Keskikorpi looks for the side of Kevin Passer's BMW. They fire through into outside zone 4. Now Keskikorpi starts to apply the pressure. He's very deep though. He's lost a little ground. He has to regain it as they fire through. An early transition from Miga Keskikorpi as he goes to put rear wheel to rear wheel and Keskikorpi gets lost in the smoke. Nii, top 32 lead, soliidne, chase. Okei, kuna me liidisime esimesena, siis oli meil üsna hästi teada, kui palju taga tegema peab selleks, et võita, ilma ülelikseid riske võtmata. Ja Miga tegelikult alati sõidab liidi hästi niimoodi, et sa tead, et seal ei hakka mingisugust jama pihta. Nii et aus battle, seekord edasi top 16. Hea algus.
edasi top 16 sõitjate tutvustus. Ega seal suurt midagi ei toimunud, kui tutvustati sõitjad, kes siis pääsesid top 16-sse. Enamasti räägiti seal kohalikus keeles koha peal, aga tervitused minu poolt kõikidele eestlastele, kes lippudega raja juures olid. Aitäh! Edasi oli meil 16. vastane Pavel Korpulinski, tuttav mees meile. Korpulinski already starts to creep forward. They are good to go. Through the gears goes Korpulinski. Oh, and he's massively behind. I'm not sure what happened there. But Korpulinski got left standing as Kevin Brasseur fires that car into outside zone 4. Now Korpulinski has to play catch-up as Kevin Brasseur is on an absolute flyer out front. There is no messing around from the Estonian drivers. He puts the car right where it needs to be. Kevin Brasseur close to missing that inside zone. He looks in the mirror. No nii, 16 asjad läksid vähe karmimaks juba. Liidi poolest väga viisakas liid, väga ilus, mulle meeldis. Chase'is ma tegin ühe vea, mis oli nüüd peale esimest poole vahetust tulles sinna diesel zone'i, kus siis meil nüüd koosolekul öeldi, et see ei ole küll hinnatav ala Chase'ile, aga siiski tahaks ju ikkagi olla seal normaalselt. Aga kuna auto meil nagu ka liidis näha oli üsna kiires seades, siis nii kui piduri pealt korraks päästsid gaasi, tahtis kohe hammustada, aga Korpulinski veel sealt ei hammustanud. Nii et siis ma läksin uuesti pidurile, sealt tuli väikene süke hüppe sisse, aga see vast ei olnud hullu, kuna see oli täpselt sellest Chase'ile mitte hinnatavas alas. Nii et ega me tegelikult aru ei saanudki, miks see one more time tuli, aga meil tuli Korpulinskiga one more time, ehk siis sõitsime ühe korra veel. Korpulinski to lead out Brasseur through the gears. Down they come, flick to initiation. Kevin Brasseur back on the inside line again. Can he make it work this time? He can as he fires through an early transition. He's on the handbrake for a long time now. Down on the inside. Dials on big angle and they both deal with it as they fire through into that inside zone. Big clutch kick from Brasseur, he's on the door across the line. One more time, sealt enam midagi juhus oleks jätta ei tahtnud. He knows that Kevin Brasseur is fast. He knows he pulled a massive gap on him. He won't let it happen this time. Much better from Korpulinski. And now he catches understeer. He goes the wheel off track and he's left in a cloud of smoke once again as Kevin Brasseur puts foot to floor, fires through outside zone 4. Pavel Korpulinski tries to get himself back in the question, back in the fight as Kevin Brasseur fires for a big angle. Look at this dialed in as Korpulinski looks for the back bumper. Stabiilne mees näis. Top 8 kohtusime me soomlase Juha Rintaneniga. Meil oli tegelikult, nüüd me saame rääkida sellest uuendustest, mis meil on siis stardiprotseduur, ehk siis kui varasemalt kõrgem kvalifitseeruja läks alati lead-positsioonile ehk siis eessõitu tegema, siis täna on võimalus paremal kvalifitseerujal valida, kas ta läheb leadi või läheb ta chase'i, ehk siis natukene avatakse kaarte rohkem ja annab võimalust natukene rohkem võib-olla strateegiliselt mängida seda asja, ehk siis nagu ka mina otsustasin, kuna Rintanen oli väga kiire, siis otsustasin, et hea küll, et meil on mõlemal värsked rehvid all, et ma tean, et ka minul auto esimesel ringil on kiirem, et lähen siis chase'ima esimesena, mis võib-olla tuli ka temale üllatusena, et kuna tema ilmselt ka oli valmis kõvasti pushima ja pushis natukene üle, ehk siis esimeses kurvis juhatas meid mõlemalt rajalt välja, panime mõlemad ratta maha ja sealt edasi oli juba siis joon niivõrd vale, et mina nägin ära, et ta vajub nii kaugele, et otsin natukene tagasi ja teises kurvis siis tema auto tagaots puudutas seina ja sealt edasi läks veel natukene põllule. Õnneks mitte midagi hullu, vaid niisugune pehme tutsakas, aga sellegi poolest rehv oli tal maas ja sealt saime meie edasi top 4. Boksi tagasi sõites tundsin, et esimene ots on hästi vedel, kuna me kasutame sellel aastal nüüd Tri-Ace'i rehve ja nad on väga pehme seguga ja üsna lahti lõigatud mustriga, siis ja rajatemp oli seal Hispaanias hästi suur. Asi, millele ma ei osanud mõelda, oli see, et see rehv võib minna niivõrd pehmeks ees. Taga küll vahetame kogu aeg, aga esisillal ei osanud niisugust muret nagu oodata. Läksime boksi, ütlesin kohe poistele, et meil on probleem. Poisid võtsid rehvid, läksid neid vahetama naabrite juurde, ehk siis Shanahanide juurde, kes olid lahkesti nõus kohe oma rehvi pinki meile andma, et saaks võimaliku kähku selle asja tehtud. Aga seal lõpus aeg on niivõrd armuta ja pressib peale, et me pidime juba minema tegelikult top 4 sõitu sõitma. Ja ei jõudnud kahjuks vahetatud, läksid vanad alla tagasi ja läksime sõitma.
alati olen see mees, kes ütleb, et sõit on läbi, siis kui 2 sõitu on sõidetud. Aga kui ma esimeses kurvis understeerisin ja kohe Chase'is ratta maha panin, siis ma juba tundsin, et see on päris paha lugu, mis sealt edasi tuleb, et ega see tagasõit midagi ilusat ei olnud. Eessõit oli hea ja Itai ka ei teinud nagu midagi müstilist seal tagasõites, aga sellegipoolest tema on nii suurt eksimust ei olnud nagu meil. Ja Itai sai finaali, meie läksime 3. ja 4. koha sõitu sõitma Jack Shanahaniga. Ja seekord saime uued esirehvid ka endale alla ja seal ma küll enam tagasi ei hoidnud. Third step on the podium as they slam through the gears. Shanahan flicks that car across the circuit. And look at this from Vasseur, much better as he puts himself into formation. Shanahan on the handbrake into outside zone 4, nice and wide, but look at that from Vasseur. He's tucked up on the inside, onto the door he goes as they fire through. Now Vasseur down again on the inside. An incredible chase from Kevin Vasseur as they go wheel to wheel. Vaenlase tagalas. Behind enemy lines. Boom, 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 boom. So now leads out Shanahan for possibly the last run. Look at this, some separation already as Kevin Vasseur puts foot to floor. Now Shanahan starts to regain some of that lost ground on the handbrake early. For Shanahan as he dives in on the door. Vasseur on an absolute reminder of a lead line at the moment. Shanahan trying to find the door. That BMW as they transition down. Shanahan throws all the angle at it, but he stalls him up as Vasseur brings him across the line. Thank you guys. Great run. Yes, thank you. Ma ei oska nii näidata. No vot, 3. koht, 3. oleme me ennegi olnud, aga päris huvitav poodium oli seekord, et ei ühtegi Nissanit, ainult 3 BMW-d, 3 E46 ja 3 ridakuute, mis oli päris lõbus ja esimest korda üldse ajaloos siis 2 eestlast Drift Mastersi poodiumil, ehk siis meile 3. ja Randalu esimene. Palju õnne Oliverile ja kogu meeskonnale hea tulemuse puhul. Vot siis selline algus meil hooajale. Üsna mõnus algus, ma ütleks. Praegult siis pesitseme 3. positsioonil üldtabelis ja riikide arvestuses on meil Eesti esimene. Väga viisakas koht, kus edasi minna ja järgmine etapp on meil juba Soomes Powerpargis, mis on meile tuttav rada. Ei pea mingit jalgratast leiutama hakkama ja kõik on teada, mis seal täpselt tegema peab. Lõpetuseks tahaksin loomulikult omalt poolt öelda tänusõnad meie toetajatele ja meie kallitele fännidele, et teid on nii palju, kes te meid vaatate, jälgite ja pöialt hoiate. Jätkame siit edasi ja kohtume juba Soomes. Tšau!